Prosto mili posłuchajcie mojego wiersza o Jorze, o Jorze, o Wiośnie. Słonko wylazło, kocór się grzeje, wiatr le lekućko po gębie wieje, śniega już nie ma, ale może przyjść, zima już to wie, kany samo iść. Dziecka marzannym do dożyki wciepały, potem ją spoliły, cosi zaśpiewały, gazda się na pole podziwą, a prawi, dzisiaj się założe, jutro się uprawi traktor trzeba zapolić, namazać maszyny, naryktować wzorka, przed siociem muszymy, coś się zasieje, tako wola nieba, bez łobilo nie będzie w magazynie chleba. Na stromach szumne kwiotki, na biało się mienią, krety anornice uszkopią pod ziemią, gaździno te ziemnioki, co zbyły po zimie, przebiero apostyrko, uszchnęła do ziemię. Jak będzie miała wołki, równo naciągnione, przez pole tam pod kopcem, godnie pognojone, wszystko będzie rosło, szumnie bez uroku, Jak o każdej wiosny, jak u uńskiego roku. Na Miedzychanej na kopcu zieleni się trowa, Koza chwostym zamiato, raduje się krowa, Użmają mają dość furt tego ze stodoły siana, Można ich gazdach wykludzi jutro w czas z rana. Kwóczka siednie na wajcach, kokot się raduje, Furt pieje na pnioku, bo jor uszczuje. Starka se siedli na ławce pod ścianą. Podziwali się na plac, a se rozmyślają. Wiela jeszcze roków przed nimi zostało, bo życi długi za nimi, a siły już mało. Dziwo się na zogony, jako tam sieją, a sadzą. Niech robią, pokiel mają siły, pokiel poradzą. Wspomniała se stareczka, co kiesi usłyszała. Co jej matka prawiła, kiej na zogonach kopała. Komu mu się nie lini, ty mu się zieleni. Tuż kopejcie, siejcie na zogunach, soćcie chłopi do gospody teraz nie chodźcie, bo trzeba się potropić na gruncie rozwroku, co byście na jesieni wołali, bez uroku.